Já, fyrst er að, semst, að finna út viðnámið í þessu pera er heit. Getur sjá þetta hérna. Hér sem sagt er þessi pera. Þetta svona glerkúla. Í henni glóðarþráður. Skautin eru sem sagt þetta hliðin hér og síðan punkturinn hér undir. Það eru skautin á perunni. Hér peran teknustór. Hérna sem sagt glóðarþráðurinn, annað vírinn fyrir hérna hliðina og hinn endir fyrir þetta í botninn hérna. Og glóðarþráðurinn hitnar og gefur þessu ljós. Þannig að við setjum hérna bara 12 volta díspenningjafa, hann bara svona. Setjum hérna 12 volt og látum koma ljós á peruna og lesum strauminn hér af. Þannig cirka 190 milliamper, lesum hann hér að spenningjafanum og færum hann inn hér og síðan mælum við líka viðnámið í perunni þannig kold. Svo áttum okkur á því að það mismunandi viðnámið með perunni eftir við hvort hann kold, hvort þá er hann kaldur eða hvort hann er heitur, þá er alltaf að rekast á hvort annað og þá er miklu meira viðnám í gegnum þráðinn. Hérðu, hendum við svo. Já, hér er rásin sem við ætlum að tengja, bara ein pera og spenningjafin. Spenningjafin og ætlum að finna strauminn hérna sem kemur hér. Tengjum við þetta bara við peruna hérna. Ég tekjum ára hvort póllinn er hvar. Og nú lesum við bara strauminn að spenningjafanum hérna. 0,19 amper. Þannig að nú renna hérna. Renna núna 190 milliamper. 0,19 amper. Hérna. Og þú ætlum að ómæla hérna peruna hvernig mörg óm. Og tökum hann úr. Og stillum þennan mæli hérna. Ómælin hér á ohm og mælum hérna á milli samsagt hliðarinnar hér og botnsins hérna og fáum töl á mælin og það tekur smá stund. Þetta eru 5,8 ohm. 5,8 ohm. Það vitum við strauminn og við erum með í kaldri peru. Já, þannig að núna gerðum við hérna tvær mælingar. Straumurinn hér. Hann er 190 milliamper sem er jafnt og 0,19 amper. Og við erum með kaldri peru, mælum við ómælinum, svo erum bara 5,8 ohm. Þannig að það getum við haldið áfram með þetta verkefni. Nú veitum við reiknað út hvað peran er mörg ohm hérna, heit pera. Það er þá hérna sem sagt að spenna niður hana 12 volt deilt með 0,19 amper svona og nú fáum við viðnámið hérna í heitri peru 12 deilt með 0,19 63,15 ohm 63,15 ohm er viðnámið í heitri peru en 5,8 í kaldri peru. Og þetta þurfum við svo, þess að notum við síðan á eftir þegar við fyrir að rekna út í afriðinni hvað ég sé þér. Og svo bara halda áfram og nú skulum við setja upp helbylgju afriðis rás.